Kardom kadokave, chetong teloi pen non kechetong thu labangke nelitum non nangkele labang konatlo, atovar pen ta kechini atum do-ot ahailo. Lake non netum kedamji abangke Niba Nibi Point. Bangtum pu ke view point pu hedi, sitame ladak ke Niba Nibi Point. Lasi netum ta kosonji ma pu ladak hedi nangkelang. Pini si first time lo nangkelangji. Lasi jo, korte atum pen, korte sai de. Timung lapen lapu ke iklo Tokbi. Lasi korte sai de. Lasi non ladak adim along lele ko kopilo ladak abor te paklang hedi. Nanglitum theklong thai po yo. No dating to ho. So-arlo chevanlok pensi ladak ke lapu eri chikrin, chihin kring ajat abangke hedi chokchelo. Lasi netum mai non anta risomar saide lang mate pudam ete risomar kangthir. Lasi netum ta ladak ke pasang hai chotlo. Lasi nanglangdun bom tha, hala kechethang nai adim along non palepo, seta lake non ke tovar along anchot la, atovar ke lalo, tovar mepik. Ladak ik thing, bangtum ipu black topping pu hedi, ladak lo. Lasi non dambompo, nanglangdun bom tha. Lasi nahok le dam sitame, mate ehem adung le dam pu sitame helmet ke kenangsot. Lasi helmet ke chikup ni kadokave sita. Lasi helmet abang chikup tu athema ehem adung le accident det pu sitame komantu tong accident pu ne chechinine mati di. Lasi helmet abang kenangsot. Lasi helmet abang kaita tengne nangne. Lasi helmet ke chikup pu ta chikup chot kali. Hala laso ari hedi lata pavur nei. Lasi lapulo lapen laso ahormu sitame ladak pine ni lalo. Lalo pulote mo hala sitame pine pina pido sitame labangke kepajok ahormu lo, lasi yo pu ik sitame helmet chikup. Lasi nanglangdun bom ade. Kardom jo, non abangke nangle-etlo adim lo. Lasi laso tovar pulote hedi pu 5 mile pu, pu bang tumi pu he 5 mile pen vanglo pute lake lapu nangchepho thotlo Niba Nibi Point along hedi. Lasi Niba Nibi Point chethang pi pulo laso anglong. Lahenlo. Lasi jo lapu korte atum pen chetonglo lapen aphrang netum kechelang hedi. La jo lapen ta chetongloklo lake Ingti la langdam pute nepei Tarupi pulote hedi lake ne-onglo. Kema lake Ingti. Sitame alangphan nahok le theklong, nanglitum le theklong ta ple pule hang nangchetevar pu lake. Lahenlo. Lasi amen ke lake non ke Michael puta kalidet atenglo, ple pule hang nangchetevar pu lake. Lasi non abangke jo bangtum chethang rere hedi non lom he viral lo. Ladak ke apirthe pen langmepik view point pu pu hedi. Lahenlo. Seta lake anung pen lang lapu 5 mile nat pen vanglo pulote lapusi nangchetong paphrangpo. Seta Taralangso pen vang pulote akaprek lang, hala Taralangso pen koson ma ketheklong hala ta nangpaklangpo. Lasi non ako pen ladak asapso lun lun lang ajat lang ladak de nanglangdun bom ma he lahai ke. Lasi non abangke kangting ta kangtinglo, sitame nelitum non nangkele abangke athengno nalo jo. Lahenlo bangtum kechiklik nai adim, niba nibi point pu adim alo lake. Lasi lapu nat abangke pu 5 mile mate lapu Manja pen vang pote pu tovar lo, lapen lapu nat langdam pote Diphu pen vang tovar lo. Lasi laso vlogs along ke lapu anchotpo. Lasi yo lapu pamo pen non ke arje theklong-o-edetpo. Lasi non arnisi nini pen te netum shooting vlogs do-i, kopisi shooting vlogs ma, bangtum YouTubers penang antum upload lo shooting vlogs pu pu hedi, netum ta upload ji. Lasi laso shooting vlogs pen non ako ke kosonlo, suspense lo di. Lo, lo. Suspense lo non ako ke, lasi nanglangdun bom oi, kopi aputhaksi nelitum shoot ji ma, labang asapso unique-i sitame lahenlo. Lasi nanglangdun bom oi. Di, kadokave aphan sitame dome thakme. Di. Lalo. Lapen isi mo channel tame subscribe tha, lapen langbom tha, share tha, like tha. Kardom. Kardom. Lasi, till then, stay safe, stay happy, let's grow together. Kardom.